ha bai nokha bai thutai achaiwi bongso boli khoi wngwi thang phano wanjwi borokno rwkhlai rohor manglak. Khoroksa wanjwino chwng o Tiprasani, Tripurani chwng wanjwino nwng thang chwng kiphilwi rohorna moto chini Tiprasani khomta kwrwi kha. Oboni bagwi ang sana naio. Rajnitik challenge o chwng tinin simi, tinin Delhi ni movement ni chwng sotor khai rwio. Rajnitik channel o totally chwng Patal Kainyano tai kunu dino chwng feel khlainani rwya, chwng omo hai tukra tukra wngnani bagwi rajnitik chikon chikon songothono chwng tai tisariya, obo jotto Tiprabasi alert tongnai, jotto Tiprabasi abo khanangwi chwng samung khainai, chwng thansa wngma jagao kebo hwno supruna ta pahaide. आप लोग चिंता मत कीजिए, जब तक प्रद्युत विक्रम माणिक्य है, कभी भी कोई भी हिंदू बंगाली या मुस्लिम बंगाली के ऊपर कभी भी अन्याय नहीं होगा। मैं उग्रपंथी नहीं हूं।